Pailah utang bareh, pailah dah. Pai utang bareh ka kadai muko tu ah. Manga se den nah lah. Aden ka aden jo bautang situ tadi, talah bara-bara kali den bautang lah ndak taetong dek den, udah pai lai baa nyo. Pailah, manga se den pailah. Eh, dah mangecek jo dah. Dek dak ado pitih tu aden ka aden jo lah malu, den dah lah barek muko den ko untuak mangecek dah utang bareh udah lah malu den. Aden lai punyo laki, lai masih sehat, kok lalok talatak jadi jo lah. Cubo dah ka situ kini, pailah. Ko suruah bayia nan patang-patang samo pitih mah, dah bayia ko. Dak do gai do, turuik je lah ka situ, ndak jan makan dah lai. Makanlah kasiak taumbuak tu ah. Ayo ndak den lah. Kalau rokok dah bakangkang-kangkang, balari dah ka situ nak. Balari-lari dah ka situ untuak mautangi ka kadai tu. Tapi bareh untuak sungka anak bini nak muah dah manolong mautangan doh. Tapi kalau untuak kepentingan udah muah dah. Malu lah den. Apo nan ka malu? Ndak tahu duntuang namuah mako cari karajo cek den. Ndak ka utang-utang iduik model ko doh. Sabar den. Basaba, basaba lah 2 tahun ndak karajo, basaba je.